Sær. Við ætlum núna að halda áfram að tala sniðmát eða templates og það sem við tölum síðast voru svona sniðmátsföll svokölluð, þannig að templates for functions. En nú ætlum við að tala sniðmát fyrir hugræn gagnatök, templates for data abstraction. Sko, við getum sem sagt gert klasan okkar almennari heldur en áður með því að nota einmitt templates. Þess að í stað þess að láta klasan okkar vinna með ákveðna fasta eða eitthvað föst tög eins og integer eða doppul, þá getum við nota templates eða sniðmátsparametra til þess að gera klasan almennari. Og málskipanin eða syntaxin fyrir svona class template erum við alveg svo sama og fyrir function templates. Það er að segja, við notum template class t á undan klasa skilgreiningunni. Og þessi parameter t er þá notaður á ýmsu stöðum í klasa skilgreiningunni eins og hver önnur eða hvert annað tag. Og athugið sem staðið þetta tag, þessi parametri t, getur þá staði fyrir hvaða tag sem er. Skoðum hérna dæmið svona class template. Við erum hérna með klassa sem heitir pair, sem heldur utan svona par af einhverjum tögum. Og þá erum við með first value og second value hérna fyrir í öðrunum smiðinum. Tæki þá eftir því að áður en að við skrifum nafni á klassanum, þá lýsum við hér yfir þetta sé sniðmátsklassi með því að segja template class t. Þar með veit þýðandinn að t hér er klassa, er template parameter sem að þýðandi getur síðan notað þegar hann þarf að skipta t-um út fyrir eitthvað raunverulegt tag síðar. Og hérna sjáum við mitt að first value er þá á taginu t og second value er á taginu t. Og spurningin er þá bara seinna með, til dæmis í aðalforriti sem að notar pair-klassan, nákvæmlega hvað tagi t er. Nú hérna erum við síðan með eitthvað fall sem heitir set element sem að setur stakið í position í stöðu position hérna með gildið value, og svo erum við með get element sem sækir þá stakið í position í stöðu position, og fáum við með t tilbaka. Takið eftir, hér er t skilagildið, en t er einmitt template parameterin. Og í skilgreiningunum á private breytunum þá erum við með t first og t second, sem þýðir þá það að first er af taginu t og second er af taginu t, og það er bara ekki ljóst vegna þess að þetta er template klassi hvert raunverulega tagið er. Það er ekki fyrir en við förum að nota klassan pair sem að það verður ljóst. Nú, eftir að við erum búin að skilgreina svona sniðmátsklasa, þá getum við einmitt fara að nota hann, og í yfirlýsingu á einhverjum breytum sem er af taginu pair verðum við þá að segja til hvert tagið er raunverulega, sem sagt tagið á template parametrinu. Þannig að til dæmis ef við ætlum að lýsa yfir hlut sem getur haldið utan pör af integers, og þá gerum við það svona: pair, það er nafni á klasanum, int fyrir template parameterinn, sniðmátsparameterinn, og síðan nafni á breytunni. En að munurinn er bara sá hér að ef að pair væri ekki sniðmátsklassi, þá væri ekki hérna int innan minnin og stærðarmerkis, það stæði bara pair score, og þar með væri við búin að ákveða fyrirfram hvers konar tag væri verið að geyma í þessum pair klassa. Hérna er þetta núna orðið sveigjanlegt. Við getum geymt integera í þessum pair klassa, eða ef við skilgreinum þetta svona, pair char seats, þá getum við geymt karaktera í þessum klassa. En hérna erum við að nýta okkur það sem sagt,
að template class að klassin pair er skilgreindur sem template klassi. Og munið það sem við ræddum um áður að sjálfur sér er engin töfrabrögð hér á bakvið heldur það að leið og þýðandinn sér það að við erum að senda integer sem template parameter hér þá býr hann til útgáfu af pair klassanum sem að hefur integera þar sem að t kemur fyrir. Það er að segja, þá er þetta t hér int og þá er þetta t int, þannig að first og second eru hvort tveggja int. Þetta t hér í set elementfallinu er líka int og þetta get element, það skilar int þá. Þannig við fáum útgáfa af pair klassanum sem að þar sem að meðlimabreytunar eru integerar og það sem verið að skila í gett element er integer og það sem verið að setja hérna er integer. Sambærilegt er þá þegar við skilgjum hérna pair klassa sem karakter, eða það segja template parameterin er kar, þá verður það til útgáfa pair klassanum sem að vinna með karaktera. Nú eftir að við erum búin að skilgjum þá tilvik af svona klassa, og þá getum við auðvitað bara að nota þau eins og hverja aðra hluti. Til dæmis, við getum það sagt hérna ef við eigum til dæmis score hér sem integer per klasa. Þá getum við sagt score.set element, þar sé set fyrsta stakið sem 3, set annað stakið sem 0. Nú í seats breytum okkar sem er hérna af taginu per car, þar sé per klasa með karakter tægi, þá gætum við þá sagt set element 1, þar sé fyrsta elementi sem a. Þannig hérna erum við þá komin með almennan perklasa sem vinnur ekki eingöngu, þar sem að tægið er ekki harðkóðað sem integer í honum, heldur er tægi orðið sveigjanlegt. Við getum raunverulega sett inn hvaða tag sem er, eða geymt hvaða tag sem er hérna í þessum perklasa. Nú, meðlimaföllin í svona template klasa eru skilgreind á sama máta og meðlimaföll í bara svona venjulegum klössum. Eini munurinn sá að meðlimaskilgreiningin sjálf er template skilgreining. Það er að segja, ef við til dæmis kíkjum á skilgreininguna á smið fyrir klassan PS sem er tvö viðföng, þar sem að first value og second value eru leppanir. Það sjáum við hér að first value og second value eru af taginu t. En hvað er t? Jú, það er template parametrin. Þannig að við verðum að segja hérna í skilgreiningunum á fallinu á smiðunum template class t, þar með ljóst að þetta er template smiður. Svo segjum við pair, þetta segir okkur hann tilheyrir klassanum pair. Þetta pernafn hérna segir að þetta er nafni á fallinu eða nafni á smiðnum. En svo takk ég eftir hérna að við setjum hér t innan minnum og starra merkis sem segir okkur það í mitt að þessi klasi hérna, þessi breyta t hér, template breyta, það er hún sem að við notum í skilgreiningunni á þessum smið. Þannig að klasa, má segja að klasa nafni hérna PR, það innihaldi líka t-ið hér. Og þetta segir það þýðandanum að þetta fall, í þessu tilviki smiður, það tekur hérna þessa template færibreytu. Og enn og aftur bendi ég á að það er ekki ljóst, eða þýðandi mun ekki geta búið til kóða fyrir þetta, fyrir en ljóst er hvað t-stendur hérna fyrir. Og það er ekki ljóst fyrir en að við erum með eitthvað fall eða aðalforrit sem að nota sér, að nýtir per klasa og býr til tilvik á hana. Býr til tilvik á hana með integerum eða býr til tilvik á hana með einhver öðru eins og kar. Nú sambærilegt er í fallinu set element. Þá sjáum við að við þurfum í hausnum að setja hérna t fyrir aftan nafnið á klassanum sjálfum og við þyrftum þetta líka að segja hérna template class t hérna fyrir framan til þess að þetta virkaði.
Þannig að þá er þetta T, það er template parameterin. Hann er hér sem tagi á þessari valjubrautu og sett element hefur það hlutverk að seta gildi á einhverju stöðu. Þannig ef að staðan er 1, þá segir við first sem er þá önru private breytan. First er saman sem value. Annars ef að position er saman sem 2, þá er second saman sem value. Þannig þetta er þá útfærslan og sett element. Nú, við getum nota nafnið á template klassa sem tag fallaviðfangi, lep. Til dæmis ef við vildum búa til eitthvað fall sem heitir addup, sem að leggur saman summuna á þessum tveimur elementu, first og second í parinu, þá getum við sagt hérna const pair int. Það gerti, hér er sko, það er pair sem kemur inn, það er tilvik af pair, en nánar tiltekið er það tilvik af pair sem er sem geymir integra. Þannig að nafnið á template klasanum hérna inniheldur bæði nafnið á klasanum sjálfum og síðan taginu. Þannig í þessu tilviki þá getur fallið addup reikna summu af tveimur integrum í þessu peri, eingöngu tveimur integrum. Þannig að þýleitin til að væri eðlilegra að gera þetta fall almennara og láta það fall taka einmitt að vera template fall. Og eina sem við þurfum þá að gera er að segja template class t. Það skilar hérna t, skilar, ef þetta er integra, þá skilar það einn. Ef að við ætlum að leggja saman doppul tölur í parinu, þá skilar það doppul. Og t er núna hérna þessi template parameter. Og núna getum við raunverulega sendt inn, eða nýtt þetta fall á almanna máta. Við getum látið þetta reikna út summu af first og second í parinu, ef við mér að ræða integrpör eða doppelpör, raunverulega hvað tag sem er svo framalega sem að plúsin sé skilgreindur fyrir þetta tag t. Það er náttúrulega grundvallaratriði, vegna þess að inn í þessu falli addup þá er verið að leggja saman, með því að vera að nota plúsvirkjan til þess að leggja saman first og second sem eru þessar prívat meðlefabreytur í þessu pari. Ef við ætlum að geta sendt raunverulega hvaða tag sem er hérna, þá verður plúsvirkin að vera skilgreindur fyrir það tag. Og ef að plúsvirkin er ekki skilgreindur, nú þá þarf að skrifa hann, eða yfirskrifa þessar plúsvirkin. Nú, við skulum hérna skoða hérna eitt dæmi annað dæmi. Við vorum að skoða hérna per klasa. Við skulum skoða annað dæmi um array klasa. Þar sem að er að ræða sniðmátsklasa og hluturinn sem ræði eru listi, og listin getur verið raunverulega hvaða tagi sem er. Ef við skoðum þetta display hér, þá er þetta display 74 sem að ég hef reyndar sett hérna inn í code blocks, og hjá mér heitir það generic list hérna. En sjáuðu, þetta er display 174 hérna. Ég hef líka breytt þessu aðeins. Kóðin sem ég ætla að sýna ykkur núna er ekki nákvæmlega svo sami í bókinni. Ég þurfti að breyta honum aðeins til þess að hann þýttist. Tölum kannski aðeins meira um það hérna rétt á eftir. En skoðum hérna hvers konar klasi þetta er. Þetta er sem sagt klasi sem er settur hér inn í nafnasviðið listsavits. Og strax hérna í upphafi kemur template class item type fyrir framan klasa nafnið. Það segir okkur strax að maður er að sniðmáts klasa. Það er að segja einhvers konar almennan klasa. Taugin sem við verið að nota í klasanum eru þá almenn. Við viljum þar með geta að nota hennan klasa generic list fyrir fleiri en eitt tag. Og hér takir við eftir að vera að nota class item type. Við höfum séð á glærunum áður að það hérna stóð yfir eitt class T, en
það auðvitað skiptir einhver máli, t er ekkert annað en nafn og við getum nota hvað sem er x, item type, t, það skiptir ekki máli. Nú, við erum með hérna smið sem heitir, sem tekur einn parameter sem segir okkur hvað við viljum hafa stóran lista. Þannig að þetta svona uppastillir hlutin okkar með raunlega tómu lista en sem getur þó haldið, innihaldið upp að maximum max stökum af tæginu item type einmitt. Svo er hérna eyðir sem að skýra tilbaka því minni sem við ætlum að útluta á kvikliðan máta. Við erum með fall lengð hérna sem að skýlar lengdinni á þessum lista. Við erum með fallið add sem að bætir nýju itemi hér af tæginu item type sem er einmitt template parameterinn við listan. Við erum með fall sem heitir full sem að skila trú ef að listin er fullnýttur. Það segja að við erum komin upp í max stök í honum. Við erum með fallið array sem að fjarlægir all stök úr listanum þannig að hann verði tómur. Og við erum með fallið, við erum með friendfall sem að yfirskrifar goggur operatorn, þess að getum skrifa beint út á straum. Þetta er auðvitað einn af þeir hlutum sem ég þurfti að breyta. Í bókinni þá stendur ekki hér template class item type 2. Ég myndi ykkur að þetta sé bara ekki til staðar, þannig að standi bara friend ostream og síðan item type, eingöngu item type hér, ekki item type 2. Þýðandinn gerði aðtvörsend við þetta og ástæðan er mættilega svo að friendfull er ekki hluta klasan. Þó að þeim sé líst yfir inni í klasanu sjálfum, inni í sama gildisviði, þar að segja við lítum á þetta sem scope hérna sem opnast hér með slaufisvega og lokast hér, þá er friendfall ekki hluta klasanum og þar með kannast þýðandinn ekki við þennan template parameter item type þegar verið er að lýsa yfir fallinu hér. Heldur verður maður að segja, já þetta er bara sérstakt fall hérna sem hefur sinn eigin template parameter og hér þurfum til við ekki að kalla hann item type 2 og vísa svo í hann hér. Og þetta er nú bara standard leiðin til þess að yfirskrifa extraction operatorinn, það er að segja fyrsti parametrin þar inn er einmitt af tæginu ostream, kalla hérna outs, seinni parametrin er af sama tægi og listin er hérna, generic list. Þannig við viljum geta sent, eins og við sjáum á eftir, listan í heildsinni út á strauminn og þetta fall sér þá að skrifa listan í heildsinni út á strauminn. Það er tilgangur með því að yfirskrifa þennan virkja hér. Nú á private liðinni hérna erum við með bendi á item type sem sagt bendir raunverulega á kviklegt fylki sem inniheldur listan, þannig er þessi generic list útfærður hérna. Við erum með max lengd breytu sem er inniheldur heildarfjölda eða maximum fjölda staka í listanum og current lengd er þá núverandi fjöldi af stökum í listanum. Ef við síðan skoðum hérna aðeins útfærsluna þá inkluderar að þetta CPP skráin, implementation skráin inkluderar háskrána. Við endurtökum hér að þetta sé í namespace Savage. Við búum okkur til smið hérna sem að getur tekið sem að er template smiður, það er template class item type hér og ástæðan fyrir því að við þurfum það er svo að þegar við búum í smiðnum þá erum við raunlega að búa okkur til nýtt fylki af lengdinni max hér sem kemur inn. Við búum okkur til nýtt fylki af tæginu item type, þannig að þetta er orðið almennt. Hérna stendur ekki að við erum ekki að búa okkur til endir að hérna integer fylki til dæmis. Heldur geti þetta verið doppel fylki, integer fylki eða fylki af hvaða tægi sem er raunverulega.
þess vegna þurfum við með template parameter hér item type sem er þá notaður þegar við búum okkur til nýja fylkið. Og þá er syntaxin sem sá einmitt að við notum þennan template prefix hérna á undan og svo í nafninu á klasanum þá kemur það hér generic list og síðan strax á eftir template parameterin. Nú smiðurinn síðan hann setur hérna max lengst sem max, current lengst sem 0, því að þetta er alltaf ekkert í listanum uppalega, og lætur síðan item pointer breytuna benda á niðurstöðuna af því að búa til nýtt kveikleitt fylki, þannig að það er búið til á hrúunni og item bendir þangað. Nú eyðirinn hreinlega bara hendir út item, skilur tilbaka því minni. Við erum með lengdarfallið sem að skila bara current length. Addfallið, það tekkar á því hvort að listin sé fullur, ef svo er þá hættir það bara keyslu, annars setur það þetta item sem kemur inn sem heitir new item, takið eftir að það er af tæginu item type einmitt. Enn og aftur eru, svo sjáum við allstað hér, þetta eru template föll hérna, sniðmátsföll sem að taka inn template parameter sem að síðan er notaður í skilgreiningunni eins og hér. New item er á tæginu item type. Nú currently er hérna hækkaði mitt ef við erum að bæta við fylkið. Hér er skilað trú ef að current length er sama sem max length, þetta er fullfallið. Raise, það er einfallega að setja current length sama sem 0 og friendfallið sem er ekki, notabene, sem er ekki hluti af klassanum, það er þá með sín eigin template parameter, reynda að gæti hann haft nákvæmlega sama nafn hérna, hann gæti haft nafni item type, svo sem en þetta er, ég hef sama nafni hér eins og ég hafði í háskráni. Og þetta fall sér þá að rúlla sig í gegnum þennan lista og skrifa sérkvært þakk á listanum út á útakstrauninu. Það er tilgangur með þessu falli. Þannig að þið getur nú farið betur yfir, ég fótt alltaf rætt yfir hérna útfæsluna á þessu, er ágætt fyrir ykkur að fara vel yfir útfæsluna og hvernig málskipanin eða syntaxin er þegar maður er að nota svona sniðmátsföll inn í sniðmátsklasa. En spurningin að lokum er þá bara hvernig lítur þá aðalforrit út fyrir sem að nota þá svona sniðmátsklasa. Og það er hér, þetta er display 17.5. Og það sem er strax aðeiklisvert hérna er að aðalforritið inkluderar ekki genericList.h heldur genericList.cpp. Og þetta er mikilvægt að gera sér greið fyrir hver ástæðan fyrir þessu er. Við erum búin að vera að tala það áður að þýðandinn, hann býr ekki til kóða fyrir þessi sniðmátsföll hérna, fyrir en ljóst er nákvæmlega hver template parameterin er. Þýðandinn getur ekki farið að búa til einhver almennan smið sem að virkar fyrir allt tök. Item type hér, ef við ætlum okkur að þýða þessa CPP skrá sérstaklega, þá er ekki ljóst hvert item type er, en við getum ekki þýtt þetta. Það er reyndar hægt að ef við reyna að þýða þetta með því að segja hvað compile current file, þá kemur bara nothing to be done. Það er að segja að þýðandi mun ekki reyna þýða þetta vegna þess að þetta er allt template föll og hann getur þá ekki búið til kóða vegna þess að eins og við talaðum áður, C++ er strongly typed, það tægið á sérhverju breytu þarf að vera þekkt og það er einfallega ekki þekkt á þessum tímapunktu. Item type er einfallega template parameter og aðalforrit verður að láta
gefa til kynna hvaða hver tægið á template parametrunum er. Af þessari ástæðu þá verðum við að inkludera hreinlega sourcein hérna af generic list inni í aðalforrit okkar þannig að þegar aðalforritið verður þýtt þá verði generic list.cpp þýtt vegna þess að það á þeim tímapunkti sem við þekkjum hvaða tölur að ræða í þessum sniðumatsklasa. Og það akkúrat þekkt hér ef við skoðum hérna fyrstu setninguna eða yfirlýsinguna í aðalforritinu þá stendur hérna generic list int first list 2. Hvað verið að gera hér? Já, það verið að lýsa yfir breytunni first list af tæginu generic list int. Þannig að segja að þetta er almennu listi sem, allar, sem í þessu tilviki geymir integara. Og við erum kallum á smiðin hérna sem tekur 2 sem tekur inn integar þannig að við ætlum að taka frá hérna 2 stök fyrir þennan lista. Leið og þýðandi sér hér generic list int þá getur hann búið til sérstaka útgáfu af þessum smið þar sem að item type er int og þá mun standa hér item er saman sem new int max. Það ekki fyrir þarna sem að ljóst er hvert item type er. Þess vegna getum við ekki þýtt generic list.cpp sérstaklega heldur verðum við að þýða það leið og við þýðum main forritið, all forritið. Nú, hvað gerum við síðan hérna? Við bætum við einum í mætti að kalla á addfallið í first list rifum aðeins upp add. Það var hér. Nú, add er template fall, þar segja það við erum með template parameter item type hér og breyta sem send hér inn hún á tæginu item type og aftur ekki ljóst hvert það tag fyrir að við þurfum að nota þennan generic list en í þessu tilviki þá þegar að við lýsum þessu hér yfir að við séum með generic list á tæginu að verða til útgáfur hér af þessum föllum í klasanum þar sem item type int þannig að það verður til fall sem heitir add sem getur tekið við int sem færibreytu og þess vegna getur við kallað hérna á addfallið með einum þýðandi mun ekki gera neina athugasemd við það vegna þess að það fall er vissulega til hann þýðandi sjálf sáum að búa það til og við getum náttúrulega sent inn hérna tvo líka og svo skrifum við hér út cout first list er sama sem sama sem hérna svo kemur newline og svo kemur firstlist. Hvað er þetta? Ég firstlist er af tæginu generic list int þannig verðum að senda listan í heilsinu út á strauminn út á cout strauminn. Af hverju getum við það? Jú, vegna þess að við erum búin að yfirskrifa þennan virkja hér. Við gerum það með þessu frendfalli hérna sem að sérum að taka einmitt tilvika straumnum inn og tilvika listanum inn í okkar tilviki er item type 2 hérna int og svo bara rúlaði gegnum listan og sér hvert item er skrifað út hérna þess ekki nú, svo bara annað dæmi hér sem er þá til þess að sýna við getum einmitt nota generic list til þess að fyrir fleiri neitt tag hérna getum við búið okkur til tilvika af generic list sem að geymi karaktera hvernig með það second list hérna og sendum inn 10 hérna svo bætum við A, B og C við second list skrifum síðan út hvað second list inniheldur með því að senda það bytt hérna út á strauminn þannig ef að við keyrum þetta þá sjáum við first list er sama sem 1, 2 second list er sama sem A, B, C þannig að þarna erum við þá komið með dæmum hvernig við getum með því að nota template eða sniðmátsklasa og sniðmátsföll búið okkur til almenna klasa sem að virka fyrir ekki bara eitt tag heldur mismunandi tög og þetta eru þetta gríðarlega mikilvægt til þess að við þurfum ekki að vera endur skrifa kóða sem að er í grunninn
alveg nákvæmlega eins og er óháður undirliggjandi tagi. Ef við hefðum ekki template, ef við hefðum ekki gert þetta, útfært þetta sem template klasa og template föll, þá hefðu þurft raunverulega að endurtaka kóðan. Það er að segja að búa okkur til eitthvað lista fyrst sem að gat haldið utan um integara og eitthvað klasa sem gat haldið utan um integralista og einhvern annan klasa sem er hélt utan um karakterlista. Virknin í þessum klösum hefur verið nákvæmlega þessum svo sama. Við hefðum raunverulega verið að endurtaka kóðan í seinni klasan. En með því að nota template funktionalitet þá komast við hjá þessu og í raun látum þýðandan sjá þessa vinnu fyrir okkur.